Maikanem Abilin. Tinapalabas. Nabasa ni Don Simon iti pagiwarnak aparikpan ti mayor dadag iti balay pagliwliwaan ken ti pasugalan iti Ilida a San Isidro. Kastaw na imot asuron ni Doña Anita iti dayta na amon na. Kunana nga aging dadalos ti mayor da. Iti papanmat ni Ella iti asyenda. Insalaysay ni Ignas ken kuana tinapasamak kadakwada kada Victor ken Ami. Apon ti panang tupak na iti ulo nitong an. Dinamagmat ni Ella kinitong an, nuan niya ti aramidan na kin Ignas, itikas diyang inaramid na kinkwana. Itagagayem, at tuwin tituloy ti nobela tayo ana Pauluan. Maikanem Abilin. Tong-an, anya ti aramidam ka ni Mang Ignas. Balsam ka di? Wen, patayag. Anya? Patayag na diyang Ignas. Diyak mapalabas da ito yung inaramid na kanyak. Anya? Kwa, adamot siguro ti makagapo. No apay akas day ti inaramid na kan katong-an. Ada siguro inaramid mo adakas. Urepay, naturturayak ng misaw. Iso asa na mabalin na kas ti aramid na kanyak. Ay, saan ang mabalin a pagaramidam ni Mang Ignas iti dakas? Apay kit dinasaan. Basol mo matlaang, no apay at tinupakan na ka iti bato. Rapist ka ngamin. Anya. Ipulong ko dahito ka ni senyor. Ditakan. Ure agi pulong ka. Patayag lat na diyang Ignas. Ure anya pa iti mapaspasamak. Pinayaban kayo adwa, Bart, tungan. Adain daron kanyak ni Ella. Senyor, Ibaga kada kayo dahito eh. Diya kaya tapagaremidan nyo ni Ignas Inindakes. Nalawag. senyor, Iso tital ka kay Diya Asyenda. Iso diya kaya tapagaremidan nyo ti Dakes. Nalawag. wan senyor. Nalawag, tungan. Wen, senyor. Agar aramid kay tumot iti nasabang. Iso day tati maganap yaw. Ni tunga na, senyor. Senyor. Laglagay pa nyo timbagak. Diyak kaya tapagaramidan nyo ni Ignas iti Dakas. Awanti sa bali at alkag iti asyenda no saan nga iso. Sana mabalin na diyak mabalas na diya Mang Ignas, Bart. Patayag. Relax ka kadilang, tungan. Magagara na kon. Saan pa'y nga ita? Tanwag dadakas sa mapasamak kan kwa na ita. Sigurado, sika ti mapabasol. Ha? Iso saan pa'y nga ita, tungan. Urayan ti umnuagon daway. Saan amay may sa tialdaw? Agpanunot ka na imbag, tungan. No kayat mo agbayag ka pa'y kada Don Simon. Agtungpal ka iti baga. Boss Bart. Balsan ta day jay nga Ignas. Ngamsan pa'y nga ita. Gaputawon ay siya. Masurunak iti day jay nga Ignas. Gaputay so ti pabasulak. No apay ajak nagunod idi ni Ella. Iso adi kagdanag tungan. Patayin ta day jay nga Ignas. Ngam saan pa'y nga ita. Mang Ignas! Ella! Nagda ka, Mike. Wen Mang Ignas! Sa anak nagbayag. Ginundawayak lang ti pannaturog ni senyora. Agungot day jay no awanak iti mansyon. Apay, anya ti ibagam? Mang Ignas, umay ko la ibaga ti kanayon a panagannad mo. Adda ngamin plano nitong amang pataykan ka. Ha? Umay ko ibaga dayta. Tapno agsakbay ka. Agyan kalatan dito asyenda. Amangan numasalaw mo nitong kat agbaligi amang pataykan ka. Anya? Agannad kayo kumaakanayon, Mang Ignas.
Sige, day tala ang tinapatog nga ibagak. Ti panaganad yo. O sige, inakon Mang Ignas. Sige, Ela. Agan andag ka, iti panagpataray mo iti kabalyam. Wen Mang Ignas. Nasken niya raw, nga aganag kami kini Victor. Nariigatan, ang mga no agbaligi day jay asa iraw, amang patay kada kami. Nasayata si Mang Petkan, manipod pagadalan nyo, Victor. Wen Mang Ignas, nasapa kami na dismiss ita. Isu nasapak mata si Mang Pet. Victor, pagpagnaam no kastama pan ka iti pagadalan. Iti kang runa na kalsada, nagturong ije kabisera, Mang Ignas. Dumngeg ka iti bagak, parok. Saan kan amagnapay iti kang runaan a kalsada? Manglikaw kan. Ha? Isurok ken ka ti sabali pay adalan niya agturong iti pagadalan nyo. Mang Ignas? Iti bantay di tamyanan. Ije ti pagnaam, barok. Kuyogen kan taw inton bigat tapno maisurok ken ka. Apay ka di Mang Ignas? Basta di kan magmagnapay iti kang runaan a kalsada. Masapol ngamin naganad kamag. Amangan ngamin no oray sika, ket pagaramidan mo't dadya aripest iti dakais. Amangan no balsenak, ket iraman na ka. Ha? Diyak kayat nga iraman da ka no bilang, Victor. Wen, Mang Ignas, agtong palak iti kunam. Nasayaat nga rod no kasta. Agan na ta, tadita ammo ti pampanunuton dadya aripest. Ti lalaki at tinupakak iti bato ti ulo na. Dakas at talaga day di alalaki, Victor. Dandaninak ginundawayan. Saan ka na rumrumor dito balayo, Ami? Ang mga numaulit man ang tinapasamak. Wen, sa bagay, adamat kiti dalan na sa bali. No kayat ka asarungkaran iji asyenda. Insuro kanyak ni Mang Ignas. Urayam lata na sakti mang sarungkarkan ka. Amangan ngamin na may sagmak kamanan. Sige, no day tati ko na. Oh, atoy. Ha? Inpurusan ka iti prutas. Papaya kan goyabano dagitoy. Nalumdan. Agyaman ak, Victor. Nasayaat ka kayan. Victor, agkari ka kanyak. Ha? Agkariak? Wen, agkin narita. Asaan ta aliplipatan ti tunggal maysa. Nga oray bumaket kan lumakaytan. Anya? Agkari ka, Victor. Wala. Sige. Agkariakan ka, Ami. Saan kan to malipatan? Agkari akmat, Victor. Saan kanto amalipatan? Laglagi pen ka akanayon. Alang Roden. Kana man to'y prutas ngayon sangpet ko. Nasamit da kita kung ni Mang Ignas. Agyaman ak manin, Victor. Mangantado, Saan lang siya? Amo, Victor. Naragsakak na adda ka. Uray siya. Naragsakak mat no kadwa ka. Ala, agtugaw ka dito'y abay ko, Victor. Agsarsarita ta dito'y parangan. Mang Ignas. Victor, Barok. Saya atom ko mati agadal, ha? No bilang, taawan ako ni ti abiyag. No matay akon. Saya atom latta ko ma, ti panagadal mo. Anya? Ni? Apa yan, Mang Ignas? Kaslag pakpakada ka matan. Saan kumamot ang kasta, Mang Ignas? Victor, jak maawatan, ti kastoy amarigrik-nak. Kasla, saan ako niyagbayagpay? Saan, Mang Ignas? Hindi ka kumamot ang sarita iti kasta. Naawan ka.
Kasanuak tupay. Barok, Kasanuak tupay no bilang Mang Ignas. Suwa pangasim. Di kagsaw iti madi. Jak kaya mapukaw ka, Mang Ignas. Victor, Sikat ti kadwa ni ante lamang hipatpatag kanyak. Sikat ti pamilyak. Ngam kastamat tanti bagbagam. Victor Barok. No bilang taawanag to iti abiyag. Agsingsingpet ka kuma. Agatal ka na imbag. Kat kayat ko, agbalin ka kuma a padi. Padi, ti kayat ko apagbalinam. Iti kasta, si kanto ti mangyadal dito lugar tayo, iti naimbag a sursuro. Mang Ignas. Umasitik ka man kiti, waro. Agatal ka na imbagwan. Ikarintay ta kanyak. Wan, Mang Ignas. Agkariyak nga agadala ka na imbag. Pangasyo. Di na ko mapampalawan ha. Pangasyo, Mang Ignas. Agyaman na kiti na ito'y nalamiis. Adios, Ella. Tungan. Anya ti plano? Ipatungpal mo ti panang patay mo kan ni Mang Ignas? Apay ka damdamagam. Kayat ko lang nga mamon. Wan, saan nga ita? Anya? Saan ka di abinilin na kan ni senyor? Adi mo pagaramidan ni Mang Ignas iti dakas? Agtong palak pa ila ita. Agor-oroyak lang iti gundaway. Dakas ka talaga, tungan. Mamapatay tao ka. Da kayo kadagiti kakadwam. Balagan ka, Ella. Iti ka nitong agipulong kamanan ka ni senyor. Isaruno kanto mat apatayan. Laglagi pamday ta. Isaruno kanto mat iti ka nito amakibiyang ka. O anya lakay, nalpasan, napalagdaamon ti kalapaw ta. Wen, sila bakit? Nalpasan. Ken sinarungkarak mo ten ti tanem day di Marina. Nagbiit ti panaglabas ti aldaw, lakay. Kasla kaano laday di nakaamamas apagteng iti biyag dagiti ubing. Wen nga raon. Ang mala, saan tan alagi pa yung tinapalabas bakit? Saanan anas kanday ta? Malagip ko lang amin, lakay. Kailiw ko ti ubing nga impaampun ta. Anya nga tano sarungkaran ta. Ay, saanan? Amangan no anya ti makuna tinangampun ken kuana. Sabagay tinapatag aywanan kan ipatagda ti ubing. Bayam, saklaangan ti mapan. Taamuak no nasaya at matlang tinagbanagan dayjay nga impaampun ta. Sige lakay, amuam no anyan ti kasasaad na. Inton bigat, inakto sa rungkaran ti may nga aputa, bakit? Ay, sapay lako mata makita ti ubing nga impaampun ni. Sapay lako mata nasaya at ti kasasaad da dito eh. Ay, adda nga tatao. Itayak pa'y nga tuk-tuk-tok. Awan mo ti umay mangilukat. Ay, naimbag nga oras mo, madam. Si kakade ni Mrs. Tobias anangampun ni ti Apumay. Wan, tata. Malagip kan. Umay ka. Ay,
Agtugaw ka, tata. Ay, agyamanak, madam. Amok nga umay mo sarungkaran ti ubing. Ibagak anasaya at ti kasasaad na. Ipatpatag mi unay, tata. Ay, mabalin ka di makita ak, madam. Nakaturog. Ngam ala, umay ka. Mapanta iti salad na. Malpasan ti klase ta, Victor. Agawid tan. Wen, ngam, sabali ti pagnanta. Iti ka di bantay. Wen lando. Sige, iji nga ro ti pagnanta. Medyo adayo para kanyak. Kaputa dayo basi ti balay mi. Angam, awanan nyaman na. Nataltal gada ni Jay pagnanta lando. Mawatak gayam. Wen gayam. Inton bigat. Awan klase ta Sabado. Agkita tayo Jay balay dami. Agpatulong tamanin iti project ta. Naglaing ngamin nga drawing ni Ami. Isumot ti paglaingan na. O sige, agkita tanto Jay balay da amin ton bigat. Sige ganyan. Ay, anyamat ta ni nanang ko. Imbaon nakmanin amapan iti balay da nana Juliana. Singirag ka no iti nautang na amay sa asalop abukal ti Kardish. Ay, sabagay. Awan mat ngamin ti sabali amay baon na, no ti siyak. Kan di na ngamin amo tinapasamak kanyak iti kalabas. Isu asyak latan ti ibabaon na. Jak kayatan nga ibaga. Isupay apang panunutan na. Basta ti aramidak. Agan nadak laangan. Ha? Hindi na pagtikabalya. Ang lamang na kon. Ni nga tatungan, tinakakabalyo. Anya ti mapasamak kini Ami iti dayta agundaway. Gagayam, di uliwan na dinggen ti tuloy ti nobela tayo na pauluan. May kanam abilin. Insurat para iti radyo ni Virgie Paclay. Direksyon June Ributazo. Sound effects Glenn Binawe. Technical and musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. May kanam up